A' chiad char ge-tà, taibhsean saillt air a bheil mi uabhasach dèidheil. 'S e an cumadh a tha sònraichte mu dheidhinn pretzels, tha iad tarraingeach, blasta le tòrr salainn air am muin. Agus a' chiad rud a tha sinn a' dol a dhèanamh, 's e cur leth pacaid bhuirm a-steach còmhla ri 180 millilitear de bhùrn blàth. Agus tha mi a' dol a chleachdadh forc airson a bhualadh còmhla. Fad na tìde tha mi a' cur buirm a-steach còmhla ris a' bhùrn an toiseach, gus an tèid e tron an fhlùr gu lèir. Agus cuiridh mi còmhla ri sin leth spàin mhòr de shiùcar donn. Agus leth spàin mhòr cuideachd de dh'ìm. Agus ìm a tha seo tha mi air a leaghadh. Agus còmhla ri sin, cuiridh mi leth spàin tì de shalainn. Salainn àbhaisteach. Agus cha chanadh tu gun robh mòran ann, ach tha tòrr salainn ri thighinn fhathast. Nise, cleachdaidh mi am forc a-rithist, agus cuiridh mi sin còmhla. Sin coimhead math gu leòr. Ann am bobhla mòr, cuiridh mi 125 grama flùr làidir geal agus an aon chuideam de fhlùr plèan. Nise, tha na nithean fliuch a' dol ann. Agus cleachdaidh mi an spàin son a h-uile càil a thoirt còmhla. Tha am mixture againn caran bog aig an ìre sa, ach bheir sinn dha measgachadh beag son mionaid no dhà, agus an uair sin faodaidh sinn a chur a-mach air bòrd le beagan flùr. Nise, na gabh eagal, aig an ìre sa tha e a' coimhead gu math bog, ach fàsaidh e nas teann fhad 's a tha sibh ga obrachadh. Chan fheum thu a dhol dhan gym ma tha thu a' dèanamh seo. Bheir seo beagan thìde, 's dòcha 3 mionaidean gu 4 mionaidean no mar sin. Tha sin a-nis deiseil son a dhol dhan a' bhobhla. 'S mi tha sgìth a-nis, ach seall na muscles a tha seo. Tha mi ga chur gu a thaobh son uair a thìde le cling film air a mhuin, agus bidh e air dùblachadh. Aithnichidh sibh a-nis gu bheil an taibhse againn air èirigh, agus faodaidh sinn an cling film a thoirt dheth, agus an èadhar a phutadh a-mach às. Tha mi a' dol a dhèanamh sia pìosan dhen seo. Nise, tha mi a' dol a roiligeadh gach pìos a-mach coltach ri isbean a tha 22 òirleach fada. Tòisichidh bhon a' mheadhan agus ag obrachadh an taibhse a-mach gu na cliathaichean. Tha a-nis coimhead coltach ri cha mhòr nathair leis cho fada 's a tha. Nise, siud e aon, agus cumaidh sinn oirnn leis a' chòrr. Tha mi a' dol a dhèanamh cumadh a tha coltach ri bròg each, dh'fhaodadh tu ràdh, an toiseach. Agus an uair sin, tha mi a' cur an ath dheireadh seachad air a chèile, agus a-rithist, agus an uair sin ga thionndadh suas, agus ga bhruthadh a-steach dha na cliathaichean. Nise, seo am pìos annasach. Tha mi a' dol a chleachdadh liotair de bhùrn goileach, agus tha mi a' dol ga chur ann am bobhla. Còmhla ri 60 grama de sòda arain. Agus rud a tha dol a thachairt an seo, 's e gu bheil iad a' toirt dath donn, donn air na pretzels nuair a thig iad às an àmhainn. Agus bidh iad a' toirt rud beag de chraiceann dha cuideachd air sgàth gu bheil mi air an taibhse a chur ann am bùrn teth an toiseach. Nise, tha sinn fèir gan cur a-steach. Agus an uair sin, gheibh mi na tionaichean agam deiseil. Agus nì sin a' chùis. Tha sinn airson 's gun tig am bùrn gu lèir dheth. Agus faodaidh sinn iad sin a chur a-mach air an tiona. Agus tha mi airson 's gun cuidich mi na pretzels 's gum bi iad coimhead ceart. Chan e na caoraich a tha faighinn dipeadh an-diugh idir, 's e na pretzels. Seo far a bheil an t-salann a' tighinn a-steach, agus tha mi a' cleachdadh salann na mara, agus tha mi fèir ga chur timcheall mullach gach fear. Tha iad seo a-nis deiseil son a dhol dhan an àmhainn aig 180 fan, agus thèid iad ann airson Dusan mionaid, 's dòcha 15 mionaidean no mar sin, cumaibh sùil air, tha sibh ag iarraidh an dath dorcha sin. A-steach leotha. Nach eil sin a' coimhead eireachdail? A' dol a-steach son gamag. Oh, well. Tha sin cho math. Cruaidh air an taobh a-muigh agus bog anns a' mheadhan agus fear saillte gu leòr dhòmhsa. Math fhèin.